Fá fleiri áhorf. Kom, þið njótið. Ætlar allir koma inn þetta? Maður gerir langa línu. Ætlar að koma. Ætlar að koma rauð smá. Það með skokket mínútur tilbaka. Skokket mínútur tilbaka. Skokket mínútur tilbaka. Það er eitthvað undan. Það er skokket í röð. Tilbaka, alltaf tilbaka. Það er líka háanýlutir. Allir á sama tíma. Þið er ekki með hálfleikur, það er bara eins í tól. Það er svolítið. Nei, ég spyrja. Já, það er bara... Nú ertu ekki að hægra það. Það er læra. Það er bara... Hvað hérna? Afbringið fyrir bekknum. Ok, svo ætlum við að gera... Hérna, bam, bam, bam. Það er position. Svo valoppa allir smið. Bara hærra. Og tilbaka. Síðan tökja hliðaskref. Roppið. Já, ég get alveg verið hérna með. Og svo, nei, ekki stúsið, ekki stúsið. Sumuleið, hálfum tilbaka. Svo ætlum við að skalla, hoppa rosa aftur skallaboltar. Harra. Jú. Ok, svo ætlum við að... Svo ég klappa og þetta er að spretta við. PP3, er það ekki bara fyrst hérna... Alltaf tónist, það verður tónist. Er það ekki, hérna, hvað maður segja, autofókus? Er ekki autofókusin á þetta PP3 hérna? Ísak, snúðu við. Og spretta við. Góðir. Nei, komið til skætra, komið til við. Ok, þú ætlar að vera... Dýttur frá við. Kjörður marki. Elvar, við byrja í 6. Já, þetta er bara svona. Ég gaf tíma strax. Það er 4 þetta, hann er allir verið í markinu. Strákar, eru þið þjálfarar? Þjálfarar, hjá Fylki. Gætu þið verið hinum megin? Við vorum búin að senda út tilmæli bara þannig að þið blokkar ekki völlin. Já, við skulum vera hinum megin. En það byrja þá fóreldrum okkur að fá. Foreldrarnir eiga að vera á endunum. Það var hugmyndin, sko. Strákar, þjálfarnir eigum að vera hinum megin. Já, sjómastöfin.
tekið upp ykkur.
Olli! Staðsettir meira haftalegin. Já, það er góð. Takk. Við afmingum völlin. Okay, haldum við fyrst. Botti, látum hann ganga. Allt í góðu, á bökkum við. Áfram Gunnar, áfram. Gott Þórður. Óskar start upp, drífið sig. Það er fyrsti. Áfram móti. Gjartur í hann. Kassi. Allt er komin í miðuna. Gunnar, þú leipur bara fram. Þóru farin af honum. Einhver koma niður hérna. Vel spilað í að. Kristó, þú voru að koma niður hérna. Áfram. Góðu beggi. Gunnar tekur. Kóttu. Þú mátti rekja inn á, sko. Og hlaupa með hann inn á. Óskar fyrir ofar. Aftur vinnan aftur. Come on! Þóri, hvað er bara nær? Gunnar, hvað er það nær? Já. Áfram. Hvað er bara það? Ok, Harður fremstur, Óskar. Hei, framar Harður. Óskar. Já, minni farið ofar. Harður fyrstur. Harður restan. Þú kemur upp hérna. Tala saman, dekka mælina. Takk Óskar. Birgir, hvað segirðu? Til lagi, allt í lagi.
Gunnar var komið niður. Já, fara af stað Birkir. Fyrstu sendingu. Harður, gott inn í miðju. Hvað er hér? Koma. Já. Tilbúið. Hei, kom í vörn. Óskar, gott inn nær. Óskar, gott inn nær. Þú eru passan að það. Dóra, þú er að pakka þér. Þú er bara aðeins þér. Járu aðeins. Svo er plass. Og rettan er það. Já. Frikinn, kom orð. Koma áfram skæðin. Hanna! Yes, yes. Svona já. Heia. Sjáðu, þurfum að vera svo frikinn. Flott Gunnar, þar var það stað. Óskar ofar! Beggi, alla tíma. Aftur. Alla Beggi. Spila sjá Kristó. Tilbaka! Kristó. Passi losan. Lokum hotinu, strákar. Ekki hætta núna bara. Já, dekka. Fyrstu sendingu. Gunnar, kom að stækka á þessu. Áfram á Gunnar. Fulla fyrr. Svona skóta Beggi. Svona já. Beggi, Jósi. Skjóta. Íslu ákýr. Þín Þórður, Gunnar, strax, stækka á þessu, koma. Það er senda á það. Harður, koma. Jósi. Gunnar, það verður ekki að svaða henni. Mátt að býða þetta eftir. Ok. Óskar inn, í miðju. Rikki. Alla leið, Gunnar, koma.
Bjóða sig, bjóða sig. Gunnar, lítið til úrkoma. Líka út. Höldum áfram í vörðinu, þú fyrir að senda niður og upp á kantinn. Í línu við Gunnar. Yes, svona Beggi. Ekki fara neðar. Aftur. Svona já. Ekki að Þórður. Bjóða sig. Ekkert, hluta verð. Svona já. Óskar ofar. Fattu með þér. Kemur. Bjóða sig. Yes. Hlaupa. Bjóða sig. Bjóða sig hérna, Áfram. Sterkir. Áfram. Strákar. Flottu Beggi. Yfir, spila. Alveg Gunnar, þetta er Gunnar. Hlaupa. Átni. Strákar. Jæja. Áfram. Alveg, setja bara í Óskar núna. Hlaupið fram. Bjóða sig. Allir að bjóða sig. Hlaupa, koma. Óskar, það er engin í þér. Fyrir afstæði voru. Aldi, hvernig yfir boltan? Í gang bara. Pressa. Takk fyrir leikinn. Frekir að taka hann á, ok? Og ef við erum með boltan, þá er þeir ekki bara að taka hann á. Þeir við ætlum að taka hann á. Ok? Ég ekki bara að leyfa þeim að taka boltan á okkur alltaf. Þannig að bætu það í næsta leik, koma! 3, 2, 1. Það voru liðið hér.
Ég held að sé ekki rigning af því að við erum að regla það. Fyrir ekki þjálfarar, gætu þá allavega verið aðeins lengra svona til hliðana ef það er hægt. Já, ekki bólið. Ég veit að þetta byrjar. Allir leikirnir eru að fara sama tíma af stað. Það er að lenda eftir áætlunina. Við erum að lenda eftir áætlunina, það er klukkan 1 mínútu yfir. Heiðar, miklu framar. Segð Ími. Það er Ími það í spil. Þá getur fært að vera mikið fyrir hennum með. Geggjaður Ími.
hérna, aðeins lengra hérna út. Núna Eirík, núna. Sammy, þú hérna! Sindri!
Strákar, fyrir aftan ykkur! Sindri! Sindri strákar! Við verðum að vita hvað hinir eru líka! Koma, tökum fyrir leikinn! Tökum fyrir leikinn! Elvar, eru þér að spila hér núna? Ertu ekki sjónvarpsvellur, eða? Örn. Adna, þú fær fara á eftir. Þú ert komið far. Emma skoraði endur. Niður hann! Það taldi ég. Þetta var ekki. Munið hvað er það því? Já, og taka að senda. Og taka að senda. Kærlega spila saman. Rökkvi, lengra hingja, Daniel, alveg til línunni hinum með þér. Bara aðeins lengur til hotni bara. Nei, ok. Fyrirgefðu þjálfari. Þjálfari Tindastól. Getur við aðeins bara lengra hanga út í hotni? Hérna? Já, bara stanna upp á... Já. Þetta er fættur yfir. Döð. Mjög döð. Daniel, þú kom öll lítið nær. Ok, mýmir á, hvað gerum við núna? Rökkvi! Hárrétt, Guðmundur! Einir, þú ert bara af stað! Guðmundur, farðu fram, miklu fram. Já, sí. Svo fylgir honum með. Þú ert bara fram, Gott! Stöðu Rökkva! Góð
vel. Guðmundur, Frosti, sjáu þetta bak við ykkur, þetta er að passa. Flottur Mimi. Og stillinu. Frosti út á kantinn. Rökkvi, nú mútu koma út á línunni, sjáu. Fast Mimi. Flottur, rólegur. Já, flott spil, kemur. Flottur Daniel. Rökkvi, þú komið að líta nær boltanum. Sýndu honum svolítið. Flottur Frosti, vel gert. Æslega Frosti, haldi áfram, þetta duglegar áfram. Vel gert Frosti. Mímir, kemur þú farið sjálfu? Flottur Mímir. Rökkvi, viltu með? Vel gert, tóttspinna. Ísak, ég vil fá þitt hér. Guðmundur, þú manst. Guðmundur, verður hér, byrja hér. Breki, Pétur. Ísak, rólegur. Afslæg. Aldrei útseg. Það var mér að kenna. Það er inn í markið. Það var mér að kenna. Afslæg. Ísak, tilbúin að hendina. Kristján, það byrja, Ían! Vel gert, Gulldæ! KR þjálfarar, má ég biðja að fara aðeins lengur út í horn? Hermann, Eyður, það er að vera á skóp, það var að fljóta og bara Núna er ég frá. Þú finnst það með frammi. Ísak, býta aðeins, þetta er Kolbeinn reyma. Pétur laug. Kolbeinn ekki Afslutar í boltan! Ákveðnir! Káar, tala! Vel gert, aftur! Það getur stein! Guðmundur, ofan, nei! Guðmundur! Hermann! Það er ekki tvo! Hendrik, veitu!
strókar. Hermann, Eyður, áfram, duglegur. Ákveðnir. Vinna saman í vörn og spila í sókn. Vinna sér plan. Vinna sér plan. Já. Aftur, næstir. Bara hverju laug. Alltaf í sig bara. Rólegur. Kristján, Eyður, horfa, hvernig er það? Hendur. Vækjast. Veikja. Alltaf næ. Breki, Gúlbein, átta. Þetta ekki bryggja nummer 8. Gúlbein, Guðmundur, Gaukstur. Ísak, Breki, Gúlbein. Kom á, og sjá spenna. Pétur. Bara fáðu lofti bara. Fengja lofti. Eyður. Og flautar. Þetta er að horfa sem tegurinn er. Eyður. Þetta. Pétur hann er lítið góð. Hei, Hendrik, kom og finna með hann. Hei, strákar. Flikar! Hendrik, hérna. Ja, tilbúin Kristján, Kristján. Ja, Martinu, Kristján. Rólegur. Meiri breyttir núna. Svo pressa vekkar. Áfram, ekki stoppa þér, mann. Kom áfram, Blíkar. Pétur hann er tilbúin. Meira frá okkur. Pétur, Fanny. Pétur Steinn, allt meira. Pétur hann er Guðmundur. Það er að vera duglegir að mæta mönnum. Skiljiði mig. Veikja á sér þjóðar. Meira, Pétur hann er duglegur. Hann er bara fljótt. Pétur hann er laug. Kristján, þetta er. Þú maður berja, þú maður horfa þegar kárinir eru að passa á boltan. Getum við upp, Blíkar, ekki bara upp, að finna mann, fljóttur að finna mann. Hei, Blíkar, koma áfram, ákveðni. Hermann, Kristján, hjálp það. Pétur!
Kom á mætanum! Gunnlaug! Gunnlaug! Guðmundur, Gunnlaug! Gríp með þér! Koma áfram með þér, kannski með þér, koma! Þetta er áfram að kæja! Hermann! Hermann! Tilbúin! Ráðar, Guðlaug! Guðlaug, Kolbeinn! Vel gert, Guðlaug! Guðlaug! Vel gert! Mæta! Nei,
Að vinna boltan Arnar! Geggjur og næstu boltan Arnar, yes! Mæti hann Arnar! Arnar! Góttur Brynja! Send Arnar! Góttur! Áfram! Góttur, geggja Bergir! Þetta niður Kára! Áfram! Emil, bakka henn! Við kýrum Bergur, geggja Berg! Áfram! Góttur, og Emil! Emma, þú búinn að verja? Ég sem er búinn að verja í dag. Arnar! Já, Emil, senda! Bra! Kári var að senda henni, það var mikið að þú var einspila. Og senda núna. Góttur Benni og Emil, bang, geggjaður. Já, Emil, sjáðu. Kári, senda fram. Aftur. Åh, vilken jättebra. Få ta stenna. Och nu då Bergur. Och fram Kári. Emil, skjuta in.
ekki hann inn að senda. Fyrstu fyrir inn. Já, þú má ekki við send. Og senda Kari. Mikael, flott, vel gert. Geggjör, Kari! Já! Ekki verða okkar. Og Kari, þú ert tilbúin að hlaupa inn á. Og dekk inn í fyrir þig, dekk inn í. Arnar, bakka, Arnar, láttu mig lofa. Kári, kom inn. Okej, titta. Út í kassa, Stormur. Sölvi, nær mér. Stækka kassan. Kári, kottu framar. Hingar. Já, stækka kassan. Kári, það spila. Byrja miðju. Benni, bökkum. Fyllir, bökkum aðeins. Áfram Kári, jæst Kári. Mæta. Já, flott, Marino. Lópa pressa, vel gert. Emil, bakka inn. Já, Benni. Já, geggjör! Öðar tilbúin. Vel gert. Stormur, kottu. Hugtæk. Áfram. Klári þinn, já. Benedikt! Tilbúinir. Benedikt, sendu. Brynja, takk hana, Brynja. Benedikt.
Mikael, aftur í boltan. Mariló í boltan. Þarna, áfram, Mariló, stígur. Áfram. Sjá, Mikael. Spila, áfram. Spila Brynjar. Og Mikael, kemur. Áttu. Vel gert, Brynjar, vel gert, já, þetta var. Hafði Kári, pakka þú þetta. Liðið, Bergur, flottir liðið, flottir þarna. Áfram, pressa. Júli, áfram. Og koma, Atti Fjelli, Takk fyrir leikinn. Þjálfi. Flottur og spila. Bra, vinna, sterkur, yes, helt samt það. Bra. Brynjar, ákveðin. Fyrir skoti, strákar. Það er heimi.
Biti. Vel varið, Hilmir. Rökkvi. Inn á veg, hlaupa, dúlu. Aftur Jóna. Vinna Matti. Öppið. Ápar og inn. Aftur. Upp út. Sparka hana. Jóni upp. Jóni. Brynjóli. Hlöfting. Rekja. 1 sinna og sparka fast. Allt í lagi. Óðinn tilbúinn. Verjast. Hilmir, allt í lagi, kontur miðuna. Alla leið. Aftur. Gott Jóni, skor. Geggjaður, yes! Frábært Úlfur! Hafið að spila! Akkurat og lengra, Jonni með. Áfætt Rökkvi. Ákveðin Jonni. Yes, Jonni.
tilbúin. Hlaupa tilbaka, strákar. Hej, Selma, Selma! Låt, Elvar! Já, nei, ekki dansa. Ég ætti í ykkur, koma það. Já, við ætlum ekki að hafa gaman, við ætlum að byrja. Og ég ætlum bara að vera hérna og við erum veginn. Þetta er ekkert út af. Já, vel gert. Innan vitið. Hörru, rúmmarki hérna. Jóhann, þú ert með hlutverk. Það takkar tíma hjá mér. Strákar, við þurfum að leggja þetta alltaf fram. Öll liðsauðin spila við. Hérna er Jón. Þið með byrja ægt á röðum. Ef þeir byrja sér upp, Okej, þá stillum við upp fjölnir. Stillum við upp, Hinrik, mastu, hvað tók að stóa? Hvernig verður síðan stóa? Svona já, þess að fá bóttan. Horfðu nú upp, sjáu hvað samverðin eru. Patti, nú verður hún að tilbúið. Hanna, já, vel spila og svo Patti, kalla á hann. Á honum! Á! Aðeins fyrir, Já, ekki ég! Ok, nú þurfum við að dekka fjölnir. Fljótir að finna menn og dekka. Patti, hann já, að rétt. Horfa mannin líka. Ok, Kendrik, framar, já. Ok, tilbúin. Patti, framar. Loksja! Halló! Kendrik, alltaf leið. Patti, fara bara inn í.
vel, kom með framar. Í kringu sig, þeir eru þýðir. Já, fljótur í stöðu. Rúrik, þú ert fáinn á milli! Já, kom að, manninn þín, Vinnar. Og svo, Rúrik! Horfa! Þetta yfir! Sjálfur! Góðan, hvernig tíminn? Mæta, Henrik! Passa! Fáinn, Rúrik! Hvað fyrir þig? Bakka, ekki báðir í hann! Innanleiki! Nýja! Góðan tími, 5 mínútur. Ok, Þorgjarn, við erum að hlaupa tilbaka. Fjölnir, ef við missum hann, þá verðum við að hlaupa tilbaka. Komdu. Rúrik, Arnar, bakka, ekki núna. Kemur, fram. Rúrik, reyna á boltanum, Rúrik. Hinni, fín hugmynd, þetta er leið. Aftur, vinna. Bakka. Hey, hljóttur að finna manninni. Svona já. Ok, Henrik, þú tekur, Jón. Svona já. Henrik, þú tekur, Jón, komdu hérna í þínu stöðu. Aftur, óþægilegur. Sævar, voru tilbúin að fá hann. Henrik, þú verður að losa þig líka, bjóða þig, reyna að fá bolta. Aftur 2 mínútur. Kom áfram. Höldum áfram, strákar, Keflavík, höldum áfram. Mæta, Rúrik. Já, Jósef. Óttur. Já, Rúrik, já, ekki. Vinna, Jósef. Yes, aftur, Rúrik. Jósef, hann út í kanti. Henrik! Kom að skilja á þig, kom að hérna. Þú verður komið á honum. Eyjá, þú mást skilja nýja sjálf. Komdu á milli, Rúrik! Við höfum fáinn í Rúrik, þú þarft að fela á bakvið.
Okej? Kemur hér, áfram! Þetta í gangi! Þetta er skot til þig, óheppi! Takk Jóhann! Hei, saman! Rólegir, okei? Þetta er sraða! Það er antennara! Ákveð, það vinna bara aftur! Hérna já! Alex, kom svo! Hérna já! Loka! Hei, Björni! Áfram! Kristoffer, rólegur, ekki gefa manni beint fram inn í markinu. Kristoffer, leiðu þetta að komast í stöðu áður og sendir á þá. Það verður að vera... Kristoffer, leiðu þetta að komast í stöðu. Sjálfur! Hérna! Hei, kom og hjálp honum! Selma, komdu nú út á kanten! Fara! Þú erum ekki að fengja það! Sjálfur! Vel valið Kristoffer, geggjaður! Keflæk, bakka! Selma, rosalega frá mannum! Það er bara kjör, það er ekki sens að gefa einið þarna. Hvernig var framar? Fyrir ekki hérna! Það verður að hafa til að gefa á, ekki? Hei, við erum að geta hraða! Jó, komdu! Kemdu þig! Þú voru svona að bíða! Ég er ekki búin að segja þér að koma inn á! Okej. Ja, Johan, op een eigen weg. Zet er go. Lekker, Abraham, kom maar. Hier op afstand, Hafke. Oké, ik zet erin. Henrik, cut over! Wat is dit over? Stilla! Hei, Björni! Sjáu
Og så, spila Alex! Haldur! Haldur! Spila! Keira á þetta! Jóse, bíða! Jóse! Já, kom að! Já, ekki fram, Hálfur! Ó, búinn! Keflavík, komið hingað! Á meðan! Kom á með! Hvernig er fyrstu dómaran bara alveg til fram að pásunni? Pása hálfjöður. Já, það er eftir leikinu og svo er brekk. Gefum okkur svona hálftíma, þá erum við búinir. Já, er því? Já. Vinna boltan niður, byrja ekki rólu. Áfram Óli, baki Gísló. Meia. Lítið kassa! Henni, lítið kassa! Áfram! Svona, áfram! Nánu. Yes, Hendrik, vel gert. Stefán, passa fjær. Fyrir vennar.
Yes, keira. Good. Herru, en núna aðeins brosa. Ja, Stefán. Brosum aðeins að það ekki. Magnús. Nafni. Sjói. Yes, Magnús. Kristó. Kijk even weg. Dit is goed te stellen. Ja, Suro. Vel gert. Áfram. Passa hann. Taka hann á lappirina. Eftir mig. Lengra, Magnús, lengra! Yes, mætum þessu. Vörd. Magnús getur að fylgja. Sérðu, það er klás, Emmanuel, fara á stað! Valli, tími, snúðu! Emmanuel, næstu! Yes, Magnús, kerðu upp. Þú með boltan inn í. Allt er góð. Já, Sigur, náðu. Vel gert, Sigur. Yes, Stefán. Óli, baki. Lars, Stefán. Innar á móti! Vel gert, Stefán. Bíddu. Já, við bara gerum eftir. Þetta er hægri fótum, það er reyna. Spila, Emmanuel, áfram! Já, Stefán. Vel gert, áfram. Sigur mætir hann. Já, vel gert, tveir á einum. Já, strákar. Tökum skotið. Gert, hotspinna. Henry! Stefán. Henry! Magnús, það er nýtt. Hóttu! Hann á næ! Keira! Pressa almennilega, koma! Vel gert, Stefán, vel gert. Það er klára. Spila! Spila! Mættu. Hendur líka. Gå! Hei! Baki. Stefán, við skjóta bara einhvern veginn. Magnús, já. Allt er góð. Yes, Sigur, vel gert. Já, einhver mæta. Upp. Passaði bolta, spila boltinu. Já, Sigur, kynna á þetta, komur í gegn. Óli, heim, spila! Óli, heim! Kjóra, Stefán með. Vel gert, Sigur, vel gert.
Kom hej, strákar, höldum áfram. Harry! Stefan, passa till dig! Harry, kom in! Hej, avfram! Enough, let's go, man. Let's go. Open it. Yes. No Shiron. Magnus, tada hann. Yes. Sending! Í gegn, menn gegn. Allt í lagi. Keira í gegn. Kontra í gegn. Spila í gegn. Strafur. Aron, spilaðu! Svipa heim! Það er fljótt. Sjá Hendrik. Ja, sjá Hendrik. Áfram. Síðan, passa baki. Strafar, spilu vörð, allir, Hendrik. Komum baka. Það er Stefan. Hei, keira baki ykkur. Kerri. Farðu rast. Sigurjón, tilbúinir. Yes, Sigurjón, vel gert. Kerri, sjá Hendrik. Magnús, alveg á fullu. Þú vinnur hann. Vel gert, Gott sending, Magnús. Stefan hægri, Hendrik, nei Magnús, Magnús eða Aron. Já, mæti þessu. Hendrik á bakvið, gott vörð. Stefan, hvað er næst, hjálpa til vörðinni. Spilu boltanum. Það er lauka Hendrik, Gott vatn. Magnús, skjóttu þig. Það er að spila. Maður. Gert Sigurjón. Strákar, fleiri í veg. Rekkur Henry. Magnús og Stefán í veg. Óli veg. Kvöldi. Þínu dekka. Sigurjón, þú dekkar. Henry, dekkur á marki. Dekka, svo til 10. Gott dekkur. Strákar, er hótt. Stefán, dekkir þig. Kvöldi. Já, mæti Stefán. Good. Yes, Hendrik. Kerru mot einum. Flott spil, strákar, kemur.
Gunnar, snöggur í leik. Henrik, fá hann. Gunnar, spila það, fullt á opsjónum. Pressa. Ok. Hundastótt ungmennavinnan Langnesi. Eftir þennan leik. Megum við ekki vera hérna, vilja við sem hinum meginn út á myndina? Já, það er ekki betra að sé hinum meginn. Það er betra að hinum meginn sko, en... Haukar, komið!
Good.
Jú. Útgjörlega. Bílum svartur auðvitað. Hilmir, kom þú kant til og Þorri, kom þú framar. Hilmir, þú kant. Já, Þorri getur ekki þessa sendingu. Fasta sendingu. Nei, það er bara við erum bóttan. Svo þið að segja bóttan. Rólegur, loftloss. Góð, áfram Hilmir. Það kemur Frosti. Gott spil, frábært spil. Gert. Gott spil, strákar, Hafþór, bara með. Gott Frosti. Herri, Hilmir, framar. Þorri, komdu líka framar. Komum Frosti, loftloss. Hilmir tekur. Hafþór. Já, og Þorri. Þorri er þú örlítið með. Og Hilmir Hafþór kemur. Gestari. Já, frábært Hilmir. Koma Þorri, fyrir. Hafþór, fasta sendingar, miklu fasta. Hilmir, það stræði. Horf á bóttan Þorri. Hafþór, senda miklu fasta. Bakkaðist frá. Fram, Frosti, löftu. Hilmir, bakka! Frosti, út fremstur! Hilmir, góð tekur hann! Frosti, hann áfram, pressa á hann, fætti núna! Hilmir, komdu framar! Gott stutt, Frosti, Hilmir! Hilmir, framar! Stærri, horfa! Gott! Hafþór, horfðu í kringu þig! Hei, fókus! Hilmir og Frosti, fókus! Nægur tími Hafþór. Nei. Nægur tími eftir. Við erum búin að koma út í góða færi. Höldum ára að spila. Flott spil. Frábær setting Hafþór. Gjörn. Hafþór.
þetta. Bottari, áfram. Þú ert með hann, hérna, sterkur, haltu áfram, koma, jú, kraftur, okkur Dari, frábært barðu Dari, við eigum Dari, takku, Almar, farið fram, Hilmir, farið fram, strákar, farið með honum, herru, fokus, halda maður, stúlum ekki við, pressa maður, koma. Frábær barðu Dari, það var vel gert. Stillum upp, út á kantana, koma Almar, frumstig, haltu á kantinn.
Ernir, út af línunni, Hilmir, út af línunni, Þorri, farið sjálfur. Það, koma. Kristur, út af markinu þetta. Okkar Almar. Gott Almar. Gott Hilmir. Herru, Hilmir, komið. Almar tekur, hei, stillum upp. Hafþór, út í kantinn. Ernir, út í kantinn. Frosti, markaður að sýkja þetta. Það kom Hilmir, kemur. Herru, viltu fara sér inn það? Ok, það mátt matta þig. Það er hringið bara. Hilmir getur alltaf með þetta. Já, flott, stillum upp. Hei, fókus, Almar, farið fram. Flottur Þorri. Flott Ernir. Það kemur Hafþór. Björn, það kemur. Á móti Þorri, á móti. Aldrei, Almar tekur. Hafþór, þetta er allar hingað, út af línunni. Frosti, alveg yfir. Ernir, alveg yfir. Já, alveg með. Má ég réttu það? Fylgdu með. Þorri, þú mátt koma fram að þér. Frosti. Vertu harðari! Miklu sterkari! Almar Þorri! Almar, það er 4 frammi! Þorri, það er á þetta!
Þetta er Evrópu. Nærðu að skríða, passa á hausinn þegar þú kemur tilbaka. Passa á hausinn. Miðuna. Bara alveg upp í markið. Já, þá tekur þú þetta raunum minn. Sjáðu bara kýper. Vel gert. Já, ok, þú teitt. Og svo spila. Koma, vinna bolta okkur. Já, Rúni, spila. Robert, Koma Birnir, frábær barátta Birnir. Mátt ekki eins og veður. Kári, sett það niður. Erni, þú vinstra megin. Já, þú skilur svo, eitthvað. Kári, hjálpa. Ok, Robert, það með honum. Skjóttu. Erni, þú pásu. Eyjól, hlaustu fram. Gott ekki. Backamenn, Eyjól.
Gunnar er með þér, Björgvin. Eða svona, og upp kantinn. Aftur á ból. Aftur kæra. Hlöftu. Áfram með Úlfur. Loki. Eftir frá. Þetta fram og Hlaupa duglega, vinna boltan. Spila fram, hlaupa fram, strókar. Út af. Jesus! Já. Við höfum að falla hérna út. Ákveður Víkingar! Haukur, dekkaði manninn. Sjá Aron. Yes. Aron, Tullur áfram. Haukur hjálpa til. Eins í spil. Á fætur. Gunnar, sérðu upp kantinn. Rópa, hún með hjálpunum, fá það. Strákar, við erum að flytja okkur aftur mikið að spila frá því. Aron, komdu upp. Þessi Aron. Loki! Þetta! Já, glæðir það. Aron, hann er vinstur með vörn. Eyjó, ekki vera allir í kessu, strákar. Geggjaður í dag. Hey, strákar, hættu þér í það. Þórsarar, þið er hótt. Annars komið báðir út af. Gunnar. Hey, ekki horfa úti. Kári, Kári fár. Eyjólfur, hvað er að koma? Kári.
Ástvin, horfa á boltan. Jakob. Við erum að vörðina á búrkunum. Eyjólfur. Já, Aron, Danni. Eyjólfur tilbúinn. Eyjólfur aftur. Já. Já. Eyjólfur, lauftu minn alveg yfir. Eyjó, verður þú hérna Aron, með? framar, bara sjálfur henni, sjálfur og horfa. Hægra menn frá mig. Horfa, hvernig þú fengið hann? Já, fyrir saman. Vel spilað. Klára, ekki hendur, út í teig. Já. Flott, Kári. Kári, ljókur að vekja. Já, kom bara á stað. Eyjólfur, farðu framar. Fljótir og Eyjó, tilbúinir. Góði Björgvin. Erdi, þú var snuðvöldu. Lauftu hann vel. Eyjólfur. Runni, komdu. Ertu við vörðar? Ok, ég undir. Veistu hvað vantar? Markinu. Horfa alveg! Frábært, þú horfa eftir, horfa! Frábært! Já, horfa eftir! Og spila. Aron núna, vel gert! Kári, setja þig fram. Geggjaði Kári. Ekki móttaka! Elvar er að bú. Og takka fyrir leikinn, strákar. Takk öllum fyrir leikinn, strákar. Nei, takk fyrir leikinn fyrr. Bra, Mikael. Strákar, gerum hring. Nei, komum og tölum saman fyrst, Talið við ykkar undirstöð þjálfara. Það kemur aftur hjá. Nei. Til mamma og pappa.
Esine startasi Hampun tarastajia.
Ég er hættur. Bara það kann að vera fín. Koma niður hérna. Já, menn, hvað er? Þetta er ekki læg, það mátt alveg verið ná. Þetta ekki í að, þetta ekki vöggum tvö.
En fyrirgeðu, það er spurning hvort þið væri til að vera öllum til hliðar, bara...
boltan, hleyptu upp með boltan, hleyptu upp með boltan. Já, út af hérna. Já, skjóta bara. Þessi markjökar, hleypur tilbaka stelpu. Gott, svona, geggjað. Veðum hann uppi, gott. Hleypur saman, ekki verða nokkuð stöðni stelpu. Gott, aftur. Geggjað Júlíana, róleg bara, róleg, einum að snúa. Flott, hleypur upp. Ok, hleyptu bara Laufey, svona einmitt. Hleyptu bara upp Laufey, hleyptu bara. Geggjað sending. Já, aftur Júlíana. Og aftur. Já, upp með þig bara. Gott. Innbótt til Laufey, gott. Aftur sending. Gott aftur stelpu, hleyptu bara með hann Gjörður. Gott húnum hérna. Takk inni. Ekki bakka lengur Laufey, stoppa hana bara. Stoppa stelpu, ekki það ofnál. Yfir, svona gott. Gott, nú mæta boltinu stelpu, nú fyrir við. Já, gott, þetta er Nóa. Gott Nóa, sterk. Já, Laufey að skjóta það. Flott. Sparka. Sparka gott, það er nálægt. Hleypur tilbaka. Flott Laufey, inn með svona, gott, aftur. Gott, þannig, bara róleg Nóa, tími. Takkum tíma. Flott aftur, sterk. Geggjað upp með boltan, upp með hann. Hleyptu Laufey, hleyptu. Hleyptu tilbaka, stelpur. Geggjað. Snúa Júlíana, ekki snúa. Gott bakki hérna Laufey, ekki bíða. Hleypur tilbaka. Nóa. Hvað er ekki að sýta, hvað er það? Lyftum. Við sparka fast í boltan, það er lagið. Go. Ekki að þetta flakka. Það var flott. Flott, mætti á, strax í stig, sparkurinn strax í unni. Já, að senda. Gott, og nú hleypum við bara upp, svo upp. Sterk Júlíana, hann að sparka fast í bolta stelpu. Já, hattur hún Laufey. Upp með þig Katla, hleyptu upp. Alla Júlíana sterk, flott hjá þig. Hættina í boltan. Geggjuð hana Júlíana, flott og hleyptu nú upp Laufey. Hleyptu bara upp. Júlíana, meira út. Gott, svona og aftur. Aftur. Róleg Katla. Svona, tími Móa, takk bara einn tíma.
Ekki svona náðu hvort öðrum stelpu, gefa hvort öðrum plás. Stelpmóa, geggju. Ekki tilbaka Steina. Já, upp með Júlíuna. Liggur með stelpu. Já, lyftu þið.
Sjá Móu! Gekki sending og hleyptu upp Móa! Flott, Júlíana, fæðu út til líða! Já, löfum tilbaka Móa, löfum tilbaka með næn! Gekki löfum, það er flott löfum! Móa, komdu hingað, fáðu boltan, komdu hingað. Unnur, sparka til Móu. Júlíana, hleyptu hún upp, löfum, komdu hingað. Flott, ymmið svona, geggja, sterk Júlíana, sterk, ymmið svona, flott Júlíana, geggju. Áfram, þetta er fyrir boltalöfum. Gott, snúða hleyptu upp Móa. Ymmið svona, geggju, þetta var flott. Aftur. Og slaka það fyrst, góða. Slaka með, með vekk. Taka við leikinn eða... Já, taka við leikinn, koma 5 í last og stefna 5 í last eftir leikinn. Munið, þessum við leikinn. Það er ekki stefna tópar, sögur tópar. Yeah, I didn't see you. I was like, yeah, I got like, I saw it. Maybe just in the back of your mind, position yourself on the opposite side of the field. Okay. Yeah. So you're not blocking anything. Yeah. Rosa vel. Hey. Nói, varstu þú með mér ástu? Nei, það er erfiðar. Varstu ekki að fara inn á tveimma að þú veit alveg í fjölda? Ágúst, Arnar, verið það svo aðfram Fína. Var að fara inn í eitthvað sendiferðarbyrg? Nei. Og pressa líkur! Látum að ganga! Strákar, erum að halda stöðunum, fara fram! Náðu sjö! Undir! Ég er ekki fara með höndum! Vel gert, Gylfi! Ok! Slaka það á, það er ekki með þig! Og horfðu, fókus!
Vel gert. Stíðum. Ágúst, passaði mannin. Vel gert, Haukur. Strákar, finnum mann til að dekka. Hvar er laus maður? Tími, far þú aðeins ofar. Strákar, þeir eru 3 að dekka 1. Já, horfum við. Tími, segðu við eftir. Það er nefnt Úlfur. Það Tími, þetta er til. Nú vinnur Tími, nú vinnur þú. Það upp, Oliver. Þetta Tími, aftur. Vinnur. Strákar, ekki allir upp. Oliver, come on. Flottur stundur. Hvað er það? Strákar, hvað er maður til að dekka? Tími, það er ekki verið ít honum. Víkar, farið inn í Ágúst, notaði. Tími, segja það. Ágúst. Líam, strákstu. Þetta er Líam, Dullur. Strákar, ekki allir í hrúu. Vel gert, Þórir. Líam, fyrir niður. Dullur, ekki í markinu. Strákar, spilum. Hei, Ágúst. Hei, stöður! Stöður! Sjálfur líka. Á stað, fáðu mann í þig. Byrjaðu að fá mann í þig. Haukur, ekki lappa. Það voru rólu. Haukur, farðu lengur upp. Farðu miklu meir upp. Farðu alveg bara að víka þegar þeim. Hvernig leggir það? Ég vil fyrst á. Farðu, blaustu. Mætti þú ekki með alveg bara? Ágúst, hérna mig. Svona, já. Nú er Dullur. Báðir, ekki báðir, þeir báðir. Gunnar, ekki báðir. Það er nokkað beðið um að þessi sem eru hérna aukalega að borga þessi blokkar alveg rosalega. Strákar. Nói, ferðu upp. Allra. Stefán. Spurning með hinum meginn líka. Haukur, á. Eða þið ekki að fara. Eru bara að finna mennina sína. Erik, á bakvið. Gunnar, farðu nær, farðu aðeins við það. Það er gætuna, kvöldu mín núna, kvöldu mín. Þú sér að færa hann. Vanda sér bara þjóður. Fjóri hérna. Þetta er bætti luktin það. Gekkjar Ágúst. Ágúst. Pressa Víkar. Haukur núna. Rólegur. Sjálfur bara. Haukur, fáðu mann í þig. Svona, já. Horfa Dullur. Skóttir. Hei, Ágúst, út hérna. Á næsti. Ágúst,
Haukur, einn og einn. Ágúst. Pressa. Já, lengur til þig. Áfram. Komið ofar, þessi megin er ofar. Gunnar, þú ættir að hérna megin. Nógu þarna. Komdu sjálfur. Hei, komdu sjálfur. Það enginn í þér. Svo, Kattin, Kattin. Gunnar, hún tilbúinn. Tveir með sama manni. Þarna, á hlutinu það. Nei. Komdu sjálfur. Komdu til hans. Vandelsbergur. Bergur, þú var sterk í boltann. Þarna. Stefna ykkur Kattarg í hann. Allarleið, saman. Bílu. Grimmur. Nómi, þú voru grimmur í það. Það er sjálf, hluttu. Kemur Kattarg í hann. Ágúst, komdu! Haukur, út setningur. Ágúst, hlaust út af. Nei, Haukur, hérna. Arnar, farðu upp. Þetta virkir markið að frábært. Já, og hreyfa sig. Horfaðu. Vikingar, keyra fram. Vel gert, Arnar, stuð! Áfram stuð! Vinnum hann Haukur! Vinnum boltan, vinnum bara boltan Arnar, ekki manninn, boltan! Já Arnar, frábært! Frábært Arnar, vel gert! Já Ágúst, komdu! Heldur maður aftaði! Innan! Já, Ólafur, komdu! Ólafur, komdu, fara frá! Hei, mæta! Næstu, Arnar, koma!
annan. Herri, ég er að fara heim og nei, ég fara á hjólbíl og svo er ég bara að græða. Ég kem bara tölvöldin. Skúraðir eitthvað að gera? Ekki? Varstu ekki komið í dag? Á þriðjudaginn? Gaman, bye! Pabbi! Hjálpaðu mig að fara á hjólbíl.
aftur. Kristór. Áfram með þér. Birgir, á Gott, Viktor. Okej, kom bort nu. Ekki allir. Allir saman. Oskar, bort á þér. Núna hleypur tillbaka. Hjálpa. Vel gert, Oskar. Vel gert, okej, svona. Oskar, meira!
Kalle, pressa! Kalle, ná honum, vel, sker Kalle, Óskar, Gautur, Hlutur. Kalle, slustu með! Áfram, bóttin er þau inn á. Þú får taka saman. Óskar,
Og Mattias, rætta brynna! Ekki að þú að skjóta Salli! Geggja skotón, velgerð, bara haldið áfram, Maxi er að koma, engar áfram. Jóra næsta mig. Ég ætla að taka það yfir bókjaðar. Ég er að fara eftir henni. Þannig að förum við yfir Sura. Kom svo Skæ, kom! Er ég ekki leikur hjá mér? Ég myndi svona.
Svo ég með fasta sendingu. Áfram Fjölnir! Fasta sendingu. Já, vel gert. Í þetta! Berjast Fjölnir! Berjast! Við erum að loka þeim. Reglum. Helma, Eva, þú ert að laumast. Og hlaupa. Ok, það er færið til ykkur. Eva, aftur, alveg. Já, Siggi í færi. Það má ekki lyfta honum. Hver er það þetta rúm? Varst á vinstri. Hvað þú borðað út alveg fjórblá? Já. Áfram Fjölnir, berjast! Það er yfir. Fann. Lopp.
Þrjú skref frá.
Frændur. Frændur. Búsi, getur við að pressa? Getur að pressa aðeins fram á. Mikið, komðu. Róleg. Sigfús, please. Sigfús! Kom með mig!
Go!
Theodor, margt í vörðuna hér. Gabriel, klár. Vil ég koma að Steffi? Steffi, nei, Sverri, komið. Bergur, þetta bara niður og spila. Við bara Steffi. Og fram á þig. Komið hérna.
Thank you.
Báða leikir. Hvernig veistu að leikir? Ég tek skærbreytti. Ég tek skærbreytti. Mér langar að ég hef að skera bara með. Áfram Breiðablik! Blikar! Hei, koma Blikar! Hey, Thomas! Kraftig! Thomas, kraftig! Allir finna vel, Thomas, kraftig! Ég góð sko, bara skjáður. Thomas! Aftur! Kemur Blikar, áfram! Sá einhvern Bakka! Aftan! Gott, Thomas! Kemur Thomas! Kemur! Arnar, komið í aftan! Gekki, sendi! Alltaf leið! Thomas! Og spilum hann upp! Kemur! Aftur! Gott, Breiðablik! Hei, frábært!
Allt á hreyfingu, svo það er ekki pass. Breiðablik, inn í. Útgáð, fyrir framar.
Eitthvað þurfa að gera var þetta skjáin. Gústi, ég fer í leik, á ekki að fara í leikina. Veit það ekki. Heipa fyrir. Hvað er bara með, bara teipa eða eitthvað? Teipa fyrir. Þóra á, strákar, Þóra á. Strákar, Þóra á. Nei, bökkum bara. Strákar, bakka, fylgjast með vestri. Það sem að missa ekki verður ekki spila. Já, spilið, Bíkar, spilið. Vinnumann, spilið, spilið. Bakkum, hei. Oliver, strákar. Hei. Kom eens op de niet, lekker.
Sindri,
maður! Jóhann, taka maður! Áfram! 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 Vel gert, Sævar. Daniel! Sævar, Jóhann! Baka. Jóhann, taka maður! Já! Fína, áfram! Já! Hvað er þetta? Já, vel gert, Sævar! Já, Sævar með, já, vel gert, Sævar! Daniel, frá! Mimmi, strax! Jóhann! Kom on! Júkus, fram! Þjálfari! Ja, Jukkus áfram, upp! Jukkus fram! Vel gert, Sævar! Sævar Andri, vel gert! Jukkus Gudmundsson! Já! Vel gert, áfram! Ari, farið fram! Koma lag! Sjá Guðmundur í hóðmunni! Rektar inn og sjá Sævar! Rektar inn og hana, sjá Eir! Vel gert, Sævar! Sævar verður! Sævar verður! Daniel! Sævar verður! Ekki núna! Hei, Ari, kom svo bakkar! Hei, Steini og Ari, þið erum frammi. Guðmundur og Sindri.
Sævar áfram! Hjálpa! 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 Já! Spila! Vel gert alla! Eitt veg! Vantar 10 sekúndur. Sævar, opna, hægri! Komið í markina, dríf ykkur, Þorleifur, Þorleifur, inn á völlinn. Halló. Ég er með skrýtin Gutti. Kampi og Hilmir. Hilma! Ég fæ lónum í Þið veitum að þú verður að bakka og verðast líka. Gott. Æ, ég gleymur klukkum. Haukar, Haukar, komið inn á miðjuna.
Tilbúinir að fylgjast með leiknum. Þorleifur, fótt á miðjuna. Gott eitt Þór og aftur. Koma sterkir Haukar yfir að taka boltan af þeim. Hilmi, koma boltanum. Aftur. Ok, það Þorleifur Einsór, þið með! Fram á við! Áfram! Aftur! Tekku! Flottur Ílmar, aftur! Áfram Haukar! Ná boltanum bara! Ná boltanum! Koma Ílmar! Einsór til þinn! Haukar, bakki! Þorleifur, kottu! Kári, hlaupuna í opuna! Hilmar! Bakka! Hilmar, þegar markarum gott út á miðju. Þetta! Flottur samt í. Hvað sterkir Haukar. Taka boltan á flott. Kári til þinn bolti. Flottur Kári. Áfram. Hvað sterkir samt í. Flottur Einsór. Skora. Kári. Bakka út á miðju, Salti! Markmann gott á bóðsvæðinu á miðju. Sjáðu Koma Flottur Hilmar. Já, frábært skot. Skora 2 viðbót og læri Helgi nafni. Það er miðja, strákar. Miðja. Manuel, som vi kallar alltaf Markus í fyrir. Líka betur þegar maður byrjar að rökla. Það var ekki betur. Það var ekki mjög fínt að kynna. Það kom aðeins áður og mætt á móti á því. Saman. Áfram Haukar! Flottur Kári! Áfram! Kári, þetta var frábært hjá þér! Gróta! Grefur í boltan! Vörður Haukar! Kanti, komdu! Komdu inn á! Hilmar, komdu framar! Herri, Haukar, það var ekki að stekka! Stekka mennina, allir að finna Kári! Þorleifur, þetta er þú að stekka! Burtu með þetta! Burtu! Já, alla leið! Einsór,
Vörnin. Haukar, leikurinn er byrjaður. Það er maginn, höndin. Það er að kvíla sig aðeins í það. Það er anda djúpt. Það er virkilega vel gert. Það er ekki smá flottur. Koma Hilmar, bekkur. Og lengur sem bara út kantinn. Okej, takka Haukar! Meira takka! Takka leikir! Kom igen, Haukarur! Afturur! Aftur samt í! Rottur! Alla leið, koma með honum! Bakka, Kári! Bakka! Hilmar, bakka! Það er tveir í viðbót sem við erum að þjálfa. Það er flott! Saman! Hvað segir Eyþór? Óttalegur! Getur við spila inn? Nei, aftur! Aftur fram á við! Koma Hilmar! Koma stakkur! Aftur Hilmar! Samt upp í hindborti! Ertu tilbúin að koma inn á? Kári! Takk í það! Þetta niður! Senda næsta! Það er bra! Það er málíka eitt farin í teig. Kári, þú mátt ekki fara í teig og reyna að skora. Sterkur Kári, sterkur! Sterkur væntur, flott! Flott! Hei, opna kassan! Hóljuður, eftir! Eyþór! Kári! Fram á við! Náðu sér, brotta, ákveðnir! Alla leið! Saman! Frábært, strákar, í burtu með, brotta! Burtu með bolta, stráka! Eyþór!
Takk aftur miðju. Þorvaldur, Þorleifur. Takk aftur. Kári, vel gert, áfram! Hinn meittist. Fram með boltan. Hinn meittist. Sjáðu mennina þeirra að hlaupa. Ok, takk fyrir leikinn. Takk fyrir leikinn. Takk fyrir leikinn, Grótta. Stóð vel. Haukar, þið megið komið hingað. Hilmar, komið hingað. Við verðum út af hérna. Þorleifur, komið hingað. Þetta var enga sig frábær leikur og
Okej, nu är det till Elsa. Okej, Hildur och Bergvik och Hildunar. Ja, Bergvik och Mike, kom mot Bergvik och mótina. Sparka fast! Sparka fast! Mål! Kom, inte Tickor, hit den! Go! Hver var rústum sem leikur? Já. Nei, 2. Nei, 1. Mói, hlaupt út í það. Elsa liggur út í það. Elsa, má ekki. Hlaupt út frá. Og hinstu Tickor. Já, Elísa. Já, vel gert. Læsilegt, og Mói. Og Berghildur, á Elsa, hlaupa með það. Á, aftur, sterk. Já, vel gert Emma. Taka boltan, Elsa áfram. Berghildur. Flott, sterk. Dómar færa boltan. Tilbúin. Varstu hlaup með henni? Og spenda Mói. Flott. Hafið boltan aftur á þetta, náðin. Dalli aftur. Mói. Taka boltan, Elsa, vel gert. Vel gert. Mói, fylla verð Mói. Ákveð, Gabriela, ákveð, náðinni. Já, næsta. Ardi náðinni. Fyrir það. Elsa, hjálpa, Elsa. Á, Ardi náðinni. Elsa, hlaup tilbaka. Flott, Hildur. Fram, Mói, hlauptu með sjálf.
Árni. Allt í lagi, þá komum við tilbaka. Arney, á blökku hérna. Arney. Það er komið ekki boltan. Þetta fara bara stað sjálf. Já, tíkum boltan. Rótt og hlaupum. Boltandi. Já, Hildur dugleg. Arney líka. Já, sterk Hildur, sterk. Boltan. Og byrjum með höndum. Hvað er Berghildur, tilbúin? Hildur, hvað er? Á, Mói, fulla verð! Náðu boltan við ykkur! Kontra! Áfram, við eigum boltan hérna! Við eigum boltan, Mói! Andrea, koma! Við eigum boltan! Ok, Mói, flott! Allt í lagi, hei, við mötum saman. Tilbúin. Flott, það er ábyrgt af höndum! Allt í lagi! Ok, tilbúinar! Elsa, sendi til hliðar, Möndu! Elsa, sendi til hliðar! Flott, og hlaup með hann! Já, vel varðið. Hotspinna, Selfur. Selfur, still inn í keik. Þessna, hot inn í keikin. Elsa! Hei, tilbúin hann, Nóa, flott! Já, koma, á honum. Já. Hinna nærmi! Svo, áfram. Já, áfram. Hoppaði. Það er þetta reyna. Þú næstu taka Arney á, sterk. Boltan. Bakkjar, og Elsa hlaupa. Lyftu. Áfram. Og Berghildur á boltanum. Tilbúin. Höndum.
Gott, ég ætla áfram. Mói, klart. Elisa. Senda Ylfi. Kemur afturlega á berginu. Fyrstu tilbúin. Spila! Áfram Guðrið, kom upp! Hjartan á það! Skjóttu!
Leif!
skálum.